ni gabege niwe kanisa ya Brown East SDA me ya Nyamira nigo bagendete kubara sarenene ye magega ye kanisa yo gusambwa na abantu batamanyire kurengana nabagene abo nigo bakwera buna nigo boigo yabeire bagusiria heniwe nyinge asebono baruro kubolia uchi hase bale no moibu wancha kubakonya helio kubasira chingake cho nigo babe koroboti asigetseseni kyabanyanyimbo Nejera yamo yogo chaki obotu kimuli kitofati kadi Gisemba na roboti rasinchira yogo ikirano. Abegenwa be kanisa ya Brown East SDA ime ye konferensi ya Nyamira nigo baboka imambya ya rero na konyora enyomba asibako gacha ebintu bye kanisa eyo keyete goika koera samaliete ngoro kumakolio yagi inche ngorende kanisa ya Brown East kara cyarenge ko cyabere sana na nusu cyabo tuko wokira rero nanyara konyora kero toreire nje no muigwone nanyara konyora liberera likongitira na eliokirichire nyomba enai mokyo brangeti obunabo tagojense amona bwato omwana oyo twarengenero muigwone namate itwaire namo bisyo brangeti obu twabwate gakitu twarusie jabina gosoka isiko na gokura Korengana na begenwa abaiga nigo baenikire bona ebasiririe eni bogwetania emilioni eyemo ne junukta isano ase asebono basinyirwe ase bagochakera tane Alex Momanyi Ntabo ninche omorisia bwe kanisa engena ye Sabbath school weye ekera bono twatata buya iga unabarai iga twanyora ebintu byose biguyete bikaera pi na cost yaje igere 1.5 million. Yeta Tom Nyangena umorisia o Brown Church na ande twaimoka kigima koire report ase egetugia police ntwai kororo na our police officers mbai kabakaiga chinse chiamambia chiange 11 nusu baira chibicha Aiga niga barai be kanisa ye boigo bairire chinga kiechi na gukwanira ebinto ebyo byayereire enyomba eye twanyorira sare nene ekiagere step konyora twasukire nande nigo twiranire maega ebirogo abashirike bagwikaransera ebirogo byetanetie miana miseni byonsipi nigo byaya nabo igo public system togotumeka ebwate ebinto byonsi nigo byayi byaera nasingenje ye kanisa ye ngotumekerera nchiga iga utensils chonsipi emetungi togotumeka buna totabwati amachange iga ige emetungi egosomberwa amache itukoria Friday emetungi eyonsipi nigo yaya nabo igo decorations togokora esinagogi pulpit yarorekana biya konyora abangina berure bagurire chirori chiebitamba ibere chinya chitarakunurwa nabo igo ntubwate chineti togotekoreteria asaya na mauga ebi byonsi pimbyaya amone esanduku ye tithe and offerings kubwatekana naya ebaburiria barayi bonsi kobakonya erio babakorere omuchango erio nabarabwo bagore ebintu ebyo byonsi byabeire bikoya nabo igo ebagikeirie egekorwa ekyo na kiase intu mwanya abantu kara tukoira libaga ligima gosaria emirimo ya Nyasaye tari gokorerwa echeche igo nabo twaringe gusaba ngonde oire teribageri Nyasaye mukune elinda ngame aonchoreri korwa sembweye na asaba mabera ikiagera Nyasaye itonaganiti abantu bonse negekore gitari kyabutambe abwase aba Kristo gosabegeni be kanisa iyigai ya Adventista ya Brown East baboka imambe ya rero na konyora kanisa yabo abwase bakugacha ebintu bye kanisa byonsi biyerete ase enyombe yo Hingo reporter getembe koraiga se kanisa ya Brown East eyo egotoka ime conference ya Nyamira ime ye bunge ya West Mugirange County ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba